Валлахи, ва биллахи, ва таллахи яц цу юкъахь цхьа а дозалла. Цхьа а дозалла ма дац цу юкъахь, берзина бевлла, вовшах бетмеш юхош леташ болчу нахана юкъахь цхьа а дозалла дац шуна, я вай къоман дац шуна, я вай динан дац шуна, я цара беана пайда а бац шуна. Ткъа цунах шуна хоийла, и даржош болу нах буй, масала, хьо дозалла деш вуй, цу нахах хьо дозалла деш валехьа, берзина бевлла леташ болу нахах хьо дозалла деш валехьа, хьо Аллахьан Ӏеса валарца царна дозалла деш ву хьуна. ХӀунда аьлча массарна а, оцу летачарна а хаьа, и летийчарна а хаьа, иза мегаш доций вай динехь. Иза хьарам дуй, массочу нахана хууш ду иза. Амма хьайна тидам белахь, хьо цунах дозалла деш валехь, хьо царах сагатдеш валехь, хьо цаьрга сатуьйсуш валехьа, хьуна хаийла, хьо дикачехь воций. Ткъа ойла еш, цо масал далийча, сенца масал дала дан мегар дара хаьий шуна? Масалан, нохчий йоӀ ю-кх, вай дозалла деш ма буй, вай нохчий латархох. Ва хьайнах динга кхана Чимер Хьамзат ву леташ, ва статус тӀе гӀиттош, хьуна хоийла и хӀора статус, я ахь и сурт диллина, я и цхьанне ахь хаам бина, цуьнга цхьаъ ваха а вахана бала а хилла хьаьжча, иза хьан терзан тӀехь, хьан къиношийн терзан тӀехь хир дуй хоийла хьуна. ХӀунда аьлча цигахь еана йолу хан, цигахь хьежа болу, хьарамчу метте хьежа болу бӀаьрг хьуна хоийла, иза хьан терзан тӀехь, хьан вочу терзан тӀехь хир дуй. ТӀаккха сенца масал дала дан мегар дара хаьий шуна цу хӀуманна? Масалан, нохчий йоӀ ю-кх, хаза лелъеллаш нохчий йоӀ ю-кх, уггар хаза йоӀ ю-кх нохчийчохь. Иза йоьду-кх долу дуьненна а гойтуш хазалла. Показ моды йоьду-кх иза, масалан. И ца йоьду шуна показ моды просто так. Ца йоьду, ерзана яьлла йоьду иза. Ерзана яьлла нохчий йоӀ хазалла дӀагойту йоьду шуна иза. Цунах дозалла дийр дарий аша цхьаммо, ойла еш цу хӀуманна? Валлахи, ду яра, цул цхьа а суьрг оьшуш доцу хӀума. ХӀунда аьлча тахана берзан бевлла, оьхьазло ю иза. Къоман юкъахь цхьанна агӀор, цхьанна Ӏадатца догӀуш доцу хӀума ду иза. Тахана верзан ваьлла летар. Вай верзан валар дуьйцу вай, пхьорс, куьйга пхьарс гуш хилча а товш ца хеташ хуьлуш долу, берш берзан бевлла леташ бу, масалан. ТӀаккха берзан зударий бу цу юкъе буьйлуш. Царна хьалха лелаш полностью берзан бевлла. ТӀаккха бетмерш юхош бу уьш. Иза массарна а хууш ду, иза мегаш доций, иза хьарам дуй, иза вай дуьйцур дац. Цул тӀаьхьа иза, и хӀума дац, и цхьа вайна юкъахь даржо гӀерташ, къахьоьгуш чиновникаш бу. Иза хӀуъа дина, нахана юкъа даржийна, реклама йина, кхидерг дина, цуьнан ва хьанна дика трансляция йина. Иза хӀуъа дина даржадина дуй, масалан, и хӀума нахана юкъе. Цунах кегийчу нахе и къонахалла аьлла дӀагойту царна. Яц шуна, валлахи, яц цигахь цхьа а къонахалла. Къонах верг цу юкъе ваха а ма ца воьду, я гӀура а ма вац оцу клетки юкъе. ТӀаккха къонахалла цигахь гойтуш яц шуна, къонахалла Делан дош хьалаайдечохь гойтуш ю шуна, къонахалла Делан дин даржочохь гойтуш ю шуна, къонахалла шен сий лардечохь гойтуш ю шуна. Кхузахь гойтуш яц шуна къонахалла. Иза къонахалла яц шуна, хир а яц шуна. Цундела кегий нах Ӏехо гӀерта ца езаш. ТӀаккха шайн зударий ма бу шу оцу рекламашца, оцу нахе хьоьжуш ма беха шу, шаьш а шайн зударшца, шайн зударшна хьалха оьхьазло ма ю аша йоккхуш. Шаьш санна болу боьрша нах, берзина болу боьрша нахана, шайн зударшна муха гойту аша иза, масалан? И даржа муха до аша зударшна юкъе? ЦӀена эхь ду-кх иза.